Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nawq-euq nuima dawqtawv, nawq-euq saflar dawqtawv, nawq-euq ghaq dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr gaq yawq. Yawqha ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawrluf-eu tsawrhaq khawf gaq yawq. Miqyaer zanqdawq khofdawq lafkhoer aertaq ya-eu. Aryamq yamq ngae Miqyaer-euq ghaq duq nawr laejae-awr nae mr nar, laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq, Miqyaer nawq-anr biflaf taef-a. Yawqha lafyaq yawqha baf-awr nae, Yeqsur maeqnan lar-eu tsawrhaq, noeqshaq noeqzanq jeq puq-ir-awr, laqkhaq caer jeq-anr nawr za taef-a. Nawq-euq nuima dawqtawv, nawq-euq saflar dawqtawv, nawq-euq ghaq dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr gaq yawq. Yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawrluf-eu tsawrhaq khawf gaq yawq. Miqyaer zanqdawq khofdawq lafkhoer aertaq ya-eu. Aryamq yamq ngae Miqyaer-euq ghaq duq nawr laejae-awr nae mr nar, laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq, Miqyaer nawq-anr biflaf taef-a. Yawqha lafyaq yawqha baf-awr nae, Yeqsur maeqnan lar-eu tsawrhaq, noeqshaq noeqzanq jeq puq-ir-awr, laqkhaq caer jeq-anr. Aryamq yamq ngae Miqyaer-euq ghaq duq nawr laejae-awr nae mr nar, laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq, Miqyaer nawq-anr biflaf taef-a. Yawqha lafyaq yawqha baf-awr nae, Yeqsur maeqnan lar-eu tsawrhaq, noeqshaq noeqzanq jeq puq-ir-awr, laqkhaq caer jeq-anr nawr za taef-a. Laqkhaq caer jeq-anr nawr za taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer-euq dawqkawq nae ghaq bif-eu garkawv mae. Aqjox-aer ghaq yabif-eu laer Jarlif lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 118 hawr-eu yawnyir 8, 118 hawr-eu yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, tsawrhaqzaq-anr ghoe-eu navmaqtser Miqyaer-anr lafjeuq shar-eu muiqdzaeq mae. Tsawrhaqzaq-anr-aq, tiq ghaq-anr-iq paqmaq maqtaq nya maqghoe nya mirnae, Mirtsaq heu khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq, sarjax yif-eu tsawrhaq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Miqyaer maqngeur nar, sarjax yif-eu khawr-eu yawtsaq yawdawr, yawmuiq yawshawr tiq ghaq-iq maqjawr-a. Miqyaer taef-aer muiq-awr shawr-awr tsaq-eu dawr-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq sanqpaq sanqma deuq-anr nuikhaq tsmq-eu navmaqtser, Miqyaer-anr tanqsar-awr nuikhaq tsmq-eu tsaqjaeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tiqghaq na tiqjeq na-euq garkawv-anr tafler-awr nae ghaq baq nar, mrpyeuf mrbyan nyani ghaq bifnaeq-awr, cawba nya-eu jeq cawba naeq nar tsaq mae. Aqdui aqcawq-anr ghaq bif-eu laer aer-eu tiqjeq-aq, yawqha-euq ghaq, yawqha-euq yasiq tsawrganr-anr taef-aer ghoe-awr ghaq yabif-eu maqngeurni, aqdui ghoeduq janduq pyeuf-eu Jarlif-anr ghoe-awr nae yabif mae. Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu Jarlif hawr-eu, Miqyaer-aq, aqdui ghoeduq dawqpaeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu Jarlif hawr-eu, Miqyaer-aq, aqdui paqmaq taqnya-eu zifduq janduq dawqpaeq paeqma pyeuf-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq deuq myaqmyaq ni puq haw mawr haw-euq jeq-anr hawr-eu, yasiq tsawrganr-anr yawqha nae jawr ya-euq jeq-anr yanrtaq khoftaq-awr dawqpaeq taq-euq mae. Aerkhawf, aqdui teujeq-anr dawqpaeq taq-euq navmaqtser, Miqyaer-anr lafjeuq shar-awr dawqpaeq taq-euq huiqdzaeq mae. Aqjeq mirnae heulof-aer yamr-a laer aer nar, aqdui-euq lafkhoer nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar nyani, ghoer-eu gaq-eu jeq anrlar nyani, Miqyaer-anr lafjeuq shar-eu muiqdzaeq mae. 1 Tirmorseq yawhuiq 1 yawnyir 3, yawhuiq 1 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, ghaqkhaer Pawrluv Tirmorseq-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Ngar Maqgeqdawrniv mirkhanq-anr irluf ngae, ngar nawq-anr aernaeq-eu lof-aer, Erpersu meuq lafkhoer bijawr mawf mir-a. Khoergar jawr-eu tsawrhaq tiqpav na deuq jan-eu jeq beugar-eu garkawv deuq maeqluf-eu mae. Maqmaeq ni binaq-eu gharduq nawr dawq yabif mae. Aqpoeq dawq oer ja-eu dawq khoerdeuq hawr-eu, arsaq saq-euq maqbaw-eu cuiq gui-eu khoerdeuq-anr byaerdzae-awq laer khawf, nawr aqyawfmaf-anr aernaeq-awq. Teulof-aer mr-eu jeq teu-aq, dawqja myaq-awr cawpyaer pyaer-eu jeq of-eu taefmae. Teujeq-aq, gardanr coeq-eu jeq maqngeur-a. Jan-eu deuq-euq gharduq gardanr maqcoeq-a. Miqyaer-euq nuinoeq maqdov lar. Teumirnae, khoerlof-aer maqbi maeqni, bi naqni, aqdui dawq bif-eu heu-aq, shawrjaev ni ghae-eu nuima lafkhoer nae dovlar-euq ghoer-eu gaq-eu jeq maqaer, shawrjaev ni ghae-eu siqnya-eu nuima maqaer, marjawv ni ghae-eu jan-eu jeq maqaer, aqyawfmaf-euq lafkhoer bidaef lar-eu gharduq pyeuf-eu mae. Tsawrhaq tiqpav na deuq heudeuq-anr byaerdzae yaf-awr, gardanr maqcoeq-eu jeq ja-eu paw irpyawr taq-euq mae. Iqnan, Kalizaq deuq-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq tiqdeuq na khawf, teulof-aer pyeufluf mae. Yawtsaq yawdawr jeq-anr ja-eu ghaq yalarni ghaq bif-eu jeq-anr ja-eu tsawrhaq maqmyaf-a. Tsawrhaq tiqpav na deuq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq garkawv maeq-eu tsov-eu saqlaq saqma deuq geufmawf-eu mae. Aerkhawf, yawqha aqjeq ngaeqluf-eu garkawv maqaer, yawqha nuima huiqhuiq-aer jaluf-eu garkawv-anr maqaer, yawqhar yawqha siqduq-eu maqngeur-a. Zanrdawq khofdawq-aq, yawtsaq tsaq-aer zmq nar muiq mae laer aqdui siqnya ma. Aerkhawf, zanrdawq khofdawq-aq, tsawrhaq yawmuiq deuq-euq gharduq taqtaq-eu maqngeur-a. Zanrdawq khofdawq-anr mrbanq-eu tsawrhaq, naqlaeq laeq-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu tsawrhaq, iqbax mr-eu tsawrhaq, uqduq tanq-eu zanrsanrkhof hawr-eu guiqlanq saflar paw maqtaq huiq-eu tsawrhaq, aqda aqma-anr saef-eu tsawrhaq, aqcawq-anr saef-eu tsawrhaq, maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer khaqmiq sheu-eu tsawrhaq, aqcawq naeq-aer joe-eu tsawrhaq, tsawrhaq-anr paf-awr pyursar-eu tsawrhaq, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq, maqtsaq maqdawr-eu tsawrkaq geuf-eu tsawrhaq, tsaq-eu dawr-eu jan-eu jeq-anr lavpyav-eu jeq mr-eu tsawrhaq, heulof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq yanrtaq khoftaq taqtaq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr jawr ngae, Paqliqsaer deuq-anr aernaeq-eu, Mirtsaq-euq khoertav tsawrhaq yawmuiq yawjaq taef-aer jawrlan nmr-aq, ngar mirtsaq khoertav maqoe. Mirtsaq heu khoertav yawmuiq yawjaq yawtsaq yawdawr tiq ghaq-iq maqjawr-eu mirnae, bimuiq bidzaq larni iqbax zaqdeuq-anr kakhof-eu gharduq ngar oe-euq ma laer aernaeq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv khawf, yanrtaq khoftaq taq-euq garkawv aertaq-euq mae. Yanrdawq khofdawq-aq, yawmuiq yawjaq yawtsaq yawdawr tsawrhaq-euq gharduq maqngeur. Maqmuiq maqjaq maqtsaq maqdawr-eu deuq-euq gharduq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, tsaq-eu dawr-eu jan-eu jeq khoer-aq, ngaq nae bi jamaeq-eu gharduq anaeq laf-eu guiqlanq dawq pyeuf-eu mae. Khoer-aq, yawshaef khanqsaer khawr-eu guiqlanq huiq-eu Miqyaer nae bifnaeq laf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq lafkhoer anr-eu mae laer aer-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 8, yawhuiq 5 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, gaq-eu jeq aqgar nae dovlar-euq gaq-eu jeq nga. Miqyaer-anr hawmawr nya-eu shawrjaev ni ghae-eu nuima-anr nae dovlar-euq mae. Siqnya-eu nuima lafkhoer nae iqbax taqhar maqya-eu nuima lafkhoer nae dovlar-awr, Miqyaer hawmawr nya-eu lof-aer hawmawr nya-eu mae. Aqdir aqmar jan-eu nuima-anr nae dovlar-awr, Miqyaer mr-eu lof-aer mrnya mae. Nuima lafkhoer muiq-eu shawr-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-aq, Miqyaer-anr yamawr-eu mae. Tsaqler joerler ni mr-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Teulof-aer mr-eu tsawrhaq deuq-anr-aq, Miqyaer-euq zaq laer kur-eu mae. Yawtsaq yawdawr jeq-anr mr-eu baqdanae, aqcawq nae khaeqnaeq khavnaeq-eu gar yadaq-eu deuq khawf guiqlanq huiq-eu mae. Teulof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, mqtav mirkhanq aqyawfmaf-anr of-eu jeqbir pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui nuima keuvni maqaer, Miqyaer-euq nuikhanr mrnya ni maqaer, Miqyaer aqdui-euq lafkhoer aqmyanluf gar mrluf mae. Kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer tiq ghaq tirghaq dawqghof maqdov ni, cawpyaer maqpyaer ni yamr-eu mae. Aqdui teulof-aer mr nar, iqbax mr-awr banq-eu muv-eu tsawrhaq deuq jawr-eu mirtsaq heu siq-eu khoertav, aqdui-aq, iqbax taqhar maqya ni muiqdui dui-eu Miqyaer-euq zaq pyeuflar taef-a. Mq khoertav caeq-eu aqguir lof-aer aqyawfmaf-anr yawshaef byanaeq taef-a. Saflar bidaef-eu dawq aqyawfmaf-anr bif-awr, aqdui khoerlof-aer mr nar, Kalizaq Kali-eu arnan-anr ngar nawmaf-euq gharduq khanqsaer jaev har ya taef-a laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Heulof-aer ghaqkhaer Pawrluv aqjox-aer noeqtmq nya-eu nga. Aqdui-euq lafkhoer Kali jawrluf-eu mirnae noeqtmq nya-eu mae. Kali aqdui lafkhoer jawr-eu mirnae, aqdui yawshaef khanqsaer khoer-anr noeqtmq khar ya-eu mae. Miqyaer-aq, aqyawf-euq tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq aqyawf nae yaftaq-euq khoerjeq arnavni yawshaef khanqsaer byan-awr, arnavni zanqler paq-aer ghae-eu garkawv aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr bisiq bimawr-eu laer laeqhmq taq-euq mae. Miqyaer nae yaftaq-euq khoer-aq, aqdui-euq lafkhoer Kali jawr-eu heu mae. Heu-aq, Miqyaer zanqler paq-aer ghae-eu ghaq pyeuf-eu lof-aer, aqdui khawf bipyeuf lar-eu gharduq aermawf-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Khoermirnae, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr Kali-euq garkawv ngamaf maeq-eu ma laer aer-eu mae. Kali-euq lafkhoer yawqghaq navluf tsawrkhav khavlar-euq tsawrhaq lof-aer, Miqyaer maeqshi sheuqha naeqler nya-eu gharduq, aqyawfmaf yamr-eu jeq hawr-eu yayanr-eu jeq-anr kharsiq kharnya-eu lof-aer maeq-eu ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 4, yawhuiq 4 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, Ngar gaqdui dui-eu zaqdeuq-or, nawmaf Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf-awr, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu maqngeur-eu tsawrhaq khoerdeuq, mirtsaq heu-anr taf-eu garkawv jagar mirtsaqzaq deuq narhaq geuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf mirtsaq heu-anr taf-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, aqdui-aq, Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq ma. Miqyaer-anr Khar siqnya-eu tsawrhaq ngamaf-euq aerdawq narhaq geuf-eu mae. Miqyaer-anr maqkhar gaq-eu tsawrhaq ngaq-euq aerdawq-anr maqnarhaq geuf-a. Khoergar haw-awr, ngeur-eu yawsanr hawr-eu maqngeur-eu yawsanr-anr aqdui tserpav geuf nya taef-a laer ghaqkhaer Yorhaq aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 13, yawhuiq 2 yawnyir 13 lafkhoer-eu, nawmaf nuima keuvni maqaer, Miqyaer nuikhanr mrnya ni maqaer, Miqyaer aqdui-euq lafkhoer jawr-awr aqmyanluf gar mrluf-eu mae. Bimr mawf ni hawr-eu bimr nya ni Miqyaer cawba luf-eu mirnae, noeqtmq kharya-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngaq-anr ghaq biflaf-euq Yeqsur Kali-anr ghoeghoe-aer ngar dawqtawvluf mrnya sharnya ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer Pawrluv taef-aer maqngeur-eu, aqdui khawf aqdui-anr ghaq bifnaeq laf-eu Yeqsur-anr ghoe nar, yawqjeq navluf-anr mrnya sharnya taef-a. Ghaq baq-eu deuq-anr khawf ghaq bifnaeq nya mae. Yawqha-euq yaqsiq tsawrganr-anr maqghoe, yawqha-euq nuinoeq-anr maqghoe ni, Jarlif lafkhoer anr-eu ghaq hawr-eu yaqsiq nuisiq-anr yaghoe mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer aqdui-anr cawba luf-eu mirnae, aqdui ghoe nya-awr aqdui noeqtmq kharya-eu mae. Miqyaer garkawv yawtsaq yawdawr jeq panmaeq naeqlaf-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-euq Yawsanr ghaq oe ngae, yawtsaq yawdawr dawqtawvluf-anr aqduimaf siqnya larni aqyawf sheuqmaeq laf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, aqyawf-euq nuinoeq nuilov maqngaeq maqtmr-a. Aqda Miqyaer nae kharaer naeqlaf-eu jeq taef-aer aqyawf aqdui-anr jawrnaeq-awr, maeqhu paw jav-eu pyeuflar-eu laer ghae-eu garkawv deuq-anr maeqnaeq laf-eu mae. Yeqsur aer-eu, Aqyawf-aq, ngaq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqyawf mr-eu mae laer aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngaq Da kharjav-eu jeq dawqtawvluf ngaq-euq ma. Khoermirnae, Yawsanr Miqyaer-aq, ngaq nae khar bifnaeq-euq dawqdeuq yur-awr, nawmaf-anr paraer naeqle taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae Miqyaer smr ghaq tiq ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr ghoe-awr mr-awq. 2 Gawrliqtu yawhuiq 13 yawnyir 13, yawhuiq 13 yawnyir 13 lafkhoer hawsher. Aqdui-anr aq jov-aer maeqnaeq laf-eu nga. Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer cawqcawq-eu jeq, nawmaf dawqtawvluf-eu khoertav javluf-ur laer, ghaqkhaer Pawrluv Gawrliqtu mirkhanq-anr jawr-eu jan-eu Kalizaq armur deuq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr-aq, maqteq maqnymr maqbaq maqcuiv-a. Teq-eu nymr-eu cuiv-eu baq-eu gar-aq, guiqlanq yawdzanr laer maqaer nya-a. Ngabaev tiqjanr laer aernar, yawcuiv mae laq. Tiqjanr-euq lafkhoer ngakhaef ghawqmya khaef tsof-eu gar tiqjanr laer kur-eu mae. Teugar durni, Kali-euq guiqlanq yawdzanr laer aernar, ngakhaef ghawqmya khaef tsof-eu ngabaev tiqjanr-anr dur-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr ya-euq maqgeur gar ya-euq mae. Aqdui iqbaxzaq hawr-eu Yeqsur Kali laer sarcaev haw ngae-aq, aqdui-aq, arpaf pafkuq lof-aer taefmae. Aerkhawf, Yeqsur Kali-aq, shuirsaer khawr-eu nyoer deuq heudeuq lof-aer poeq-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr aqdui yanya-eu jeq-aq, maqgeur gar ya-euq guiqlanq pyeuf-eu mae. Miqyaer bimr mawf-eu jeq aqdui mrnya ni, Miqyaer aqdui-anr biflaf-euq mae. Miqyaer ghoer-eu gaq-eu ghaq pyeuf-eu lof-aer, aqdui khawf ghoernya gaqnya ni ghoer-eu gaq-eu jeq biflaf-euq mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer-aq, guv-eu gav-eu jeq maqanr-a. Byan-eu ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, guv-eu nuima byov ir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guv-eu nuima anr-eu tsawrhaq-euq lafkhoer-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq maqbyan lar nya. Aqjeq mirnae aernar, guv-eu jeq-aq, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq luf gar dur-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr jeqhuq khageuf-awq. Miqyaer aqdui-anr jeqhuq gaq-eu mirnae, aqdui khawf aqyawf-anr gaq-awr, tiq ghaq sair tiq ghaq-anr Miqyaer gaq-eu lof-aer yagaq mae. Tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer-anr gaq ma laer aerkhawf, Kalizaq cawqcawq maqgaq nya nar, jaqmyawf myawf-eu mae. Sharnoeq sher. Yawqha naeq-aer jawr-eu, yawqha-euq dawqpae jawr-eu Kalizaq deuq-anr yamawr luf-eu khawf maqgaq gar, maqmawr nya-eu Miqyaer-anr aqjox-aer gaqnya nmr. Kali nae aqdui-anr biftaq yaf-eu dawq-aq, heulof-aer mae. Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq Kalizaq cawqcawq yagaq mae. Yeqsur aer-eu, Nawq-euq nuima dawqtawvluf, nawq-euq saflar dawqtawvluf, nawq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Dawq heudawq-aq, aqcawq navmaqtser huiq-eu yanrdawq khofdawq yawbae dawq mae. Nyiq dawq tiqdawq-aq, aqdui yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer aer-eu dawq khoerdawq mae. Morseq-euq yanrdawq khofdawq dawqtawvluf hawr-eu Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq nae kharaer taq-euq, khar maeq khar tsov taq-euq dawqtawvluf, yanrdawq khofdawq heu nyiq dawq-eu lafkhoer anr jir aer jir taq-euq mae laer Yeqsur aer-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu laer aer-eu jeq-aq, nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr, aqcawq-anr ghawqshaq gaqnya-eu jeq mae. Aqzanq coer-eu Miqyaer-euq guiqlanq. Ngaq ghaq baq hawr nae tsofdzae ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu, ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer. Ngaq ghaq baq hawr nae tsofdzae ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu, ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer. Ngaq-anr gaq-awr ngaq-euq dawqpae jawr, ngaq-anr bosav naeqlaf-eu, daefluf-awr baqhuiq-eu Sanqpaq Miqyaer-awq, ngaq-euq kaqmae nae tsaq-awr nae jaceuq khawf, maqjir ler coer-eu Miqyaer-euq guiqlanq. Ngaq ghaq baq hawr nae tsofdzae ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.